Erdoğan. Alina, sen айтыскер ақынсың. Хитке айналып жатқан көп әндердің сөзін жаздың. Ән айтасың, актерсің. Мен ойлаймын, енді сен ән шығаруды қолға алсаң, өзің жеке концерт бере бересің. Ринат Зайд қай жылы туылды? 1983. Мектепте қай сабақ қиын болды? Математика. Мейрамбек Беспаев, Заттыбек, Ринат Зайтов кім әдемі? Түнгі студияда Нұрлан Қоянбаев.